Khoso ya ECD Moduḽo wa u thoma. Ri ya vha ṱanganedza vhoṱhe kha moduḽo wa u thoma wa ngudo ya vhagudisi ya nyalusothangeli ya vhuhanani hune ra ḓo thoma nga u lavhelesa mihumbulo i no kwama zwa vhubulambeu na vhudzhiasia kha zwa mbeu. Kha hoyu moduḽo ri ḓo amba nga ha mihumbulo mihulwane i no kwama zwa vhubulambeu ine ya ḓo shumiswa kha ngudo yoṱhe. Ri ḓo dovha hafhu ra tou fombe kha zwa mbeu ro ḓisendeka nga tshiimo tshi re Afrika Tshipembe. Hezwi zwi ḓo vha thusa kha u khwinifhadza mihumbulo yavho malugana na zwa mbeu khathihi na u kona u topola vhuḓi ha u tikedza ndinganyo nga mbeu khathihi na u ṱanḓavhuwa ha masia a mbeu. Kha ri thome nga u vhudzisa mbudziso. Ri fhambanyisa hani vhubulambeu na mbeu? Musi ṅwana a tshi bebiwa ri mu fha mbeu ro ḓisendeka nga mbonalo ya miraḓo yawe. Sa tsumbo, ṅwana wa mutukana u na tshitungulo, wa musidzana u na bunyu. Tshiṅwe tshifhinga, mbumbo ya muvhili wa muthu ya tshibaiḽodzhi a i yelani na ṱhalutshedzo yo ḓoweleaho ya uri tshiduna kana tshisadzi. Hezwi zwi vhidzwa u pfi mbeu yo ṱanganelanaho. Vhubulambeu ndi zwa iwe muṋe na zwa matshilisano zwi yelanaho na zwa mbeu ngede yo tiwaho. Sa tsumbo, u lela vhana zwi dzhiiwa hu mushumo wa mufumakadzi. Vhubulambeu hu langwa nga matshilisano tshitshavhani nahone ku kuhumbulele ku nga shanduka nga murahu ha tshifhinga. Vhunzhi hashu ro aluswa na muhumbulo wa uri hu na mbeu mbili, tshiduna na tshisadzi, nahone zwi a elana na vhubulambeu ha uri vhutshilo hu wanala munna na musadzi fhedzi. Honeha, mbeu idzi vhuvhili hadzo dzi a wanala kha masia o fhambanaho. Vhubulambeu ndi tshiṱuṱuwedzi tshihulwane tshi no ṱuṱuwedza mafarelwe a vhana na zwine zwa lavhelelwa khavho. Hezwi zwi itiswa ngauri tshitshavha tsho sima mikhwa ye ya ri gudisa uri hu na mishumo yo fhambanaho ye vhathu vha ṋewa zwi tshi ya nga mbeu dzavho. Hezwi zwi amba uri hu na zwithu zwo fhambanaho zwo ḓisendeka nga mbeu ya muthu, sa zwiito, mishumo, vhuḓifhinduleli na zwo lavhelelwaho kha vhathu. Sa tsumbo, vhafumakadzi vha tea u ṱhogomela muḓi na vhana ngeno vhanna vha vhaunḓi. Vhasidzana vha fhiwa thoi dzine dza ṱuṱuwedza u ṱhogomela vhaṅwe sa mipopi. Vha dzhielwa nṱha nge vha pfi vha na tshumisano, vhuthu na u thetshelesa. Vhasidzana vha anzela u funḓedzwa u vha na u ṱhogomela muḓi, u vha na vhuḓifhinduleli ha u londola, u bikela na u ṱhogomela muṱa, hu sa sedziwi he vha swika hone kha zwa pfunzo. Vhatukana vha anzela u fhiwa thoi dzi ṱuṱuwedzaho kuhumbulele ku re na vhudzivha sa u fhaṱa nga zwibuḽoko, nahone vha a iledzwa u tamba nga thoi sa zwishumiswa zwa tshiṱangani kana mipopi. U tou bva hanani, vhatukana vha ṱuṱuwedzwa u ranga phanḓa na u sumba maanḓa a u langa, na u vha na nungo dza miraḓo na dza mihumbuloni. Vha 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 tshi khou lugiselwa vhumatshelo ha u vha vhaunḓi na vhatsireledzi. Hu na vhuimo vhu si gathi hune mvelele dza ṋekedza vhana zwi tshi langwa nga mbeu. Hezwi zwi ima vhana phanḓa lune miḽoro yavho i sa wedze. Zwihuluhulu vhana vhane vha sa tevhedze zwiito zwi no langwa nga mbeu. Sa tsumbo, vhasidzana vha re na ḓafu kana vhatukana vha vhonalaho sa vhasidzana. Vha ṱangana na mutsiko wa u tevhedza mikhuvha i re hone. Huṅwe vha fhedza vha sa farwi zwavhuḓi nga mirole yavho tshikoloni nahone vha nga swika hune vha nyefulwa nga tshitshavha nga u tou angaredza. Ri tshila na vhadzhiasia kha zwa mbeu nahone zwi a ri ṱuṱuwedza roṱhe. Hezwi zwithu zwi a vhaisa ngauri zwi kwama u ḓiṱalukanya hashu na u ri ṋea gonobva. Musi ri tshi vho limuwa nḓowelo yashu ya phimambeu na vhudzhiasia kha zwa mbeu khathihi na zwine zwitshavha zwa tenda khazwo, ri nga shandukisa nḓila ine ra lwa na nḓowelo iyi mmbi. Ndi zwa ndeme uri ri fhaṱe ḽifhasi ḽine vhana vhoṱhe vha kone u ḓiṱalukanyavho na u bveledza vhukoni havho ho fhelela. Ndi u itela uri musi hu sa sedziwi uri ndi wa mbeu ifhio na ifhio, vha ḓo kona u wana zwikhala zwa u tshila vhutshilo ho fhelelaho. Ṅwana muṅwe na muṅwe u na vhukoni ha u ṱuṱuwedza na u sima tshanduko vhuponi ha hawe. Ndinganyelo ya zwa mbeu zwi amba uri muṅwe na muṅwe hu sa londiwi mbeu u na zwikhala zwi eḓanaho na zwa vhaṅwe. Zwi na ndeme uri vhana vhoṱhe vha swikelele vhukoni ho fhelelaho. Musi vhe na miṅwaha miraru, vhana vha vho kona u vhona phambano vhukati ha mbeu dzavho nahone vha thoma u ita zwo lavhelelwaho khavho nga mvelele zwi tshi langwa nga mbeu. Musi vha na miṅwaha ya sumbe, zwe zwa lavhelelwa nga mvelele zwi vha zwo no fhaṱela lune zwa vho kanganyisa u zwi shandukisa. Nzulele iyi i vha na masiandoitwa manzhi malugana na uri vhana vha ḓiṱalukanya hani na uri vhushaka havho na vhaṅwe vhu hani mahayani, zwikoloni na kha senthara dza nyalusothengeli ya vhuhanani. Nzulele iyi i vha na masiandoitwa manzhi malugana na uri vhana vha ḓiṱalukanya hani na uri vhushaka havho na vhaṅwe vhu hani. Mahayani, zwikoloni na kha senthara dza nyaluwothengeli ya vhuanani ndi fhethu ha ndeme kha u ṱanḓavhudza na u hanedza zwine vhana vha tenda khazwo na mihumbulo yavho malugana na zwa mishumo u ya nga mbeu. Vhagudisi na vhaṱhogomeli vha vhana vha nga kona u thusa vhana uri vha bveledze vhukoni havho nga vhuḓalo hu sa sedziwi u pfi ndi ya mbeu ifhio. Kha zwitshavha zwinzhi ḽifhasi ḽoṱhe, vhathu vha mbeu dzo fhambanaho a vha dzhiwi sa vha linganaho nahone hu nga vha na tshiṱalula tsha mbeu. Tshiṱalula tsha mbeu ndi nḓila ya u ṱalula muthu zwi tshi ḓa kha pfunzo, mishumo i no pfadza, u shela mulenzhe kha zwa poḽotiki na kha ikonomi. Kulinganele kwa mbeu ndi musi hu si na khethululo yo ḓisendekaho kha mbeu ya muthu. Zwi amba uri tshitshavha tshi vhona muṅwe na muṅwe a tshi lingana hu sa sedzwi mbeu. Vhathu vha mbeu dzoṱhe vha a kwamea nga nḓila nnzhi. Honeha, kha zwitshavha zwinzhi vhafumakadzi na vhasidzana khathihi na vhaḽesibieni vhagei, vhatamambeumbili, vhashandulambeu, vha mbeukhanganyisi na vhathu vha LGBTI vha a thudzelwa kule. Tshitshavha tsha Afrika Tshipembe tshi dzhiela nṱha vhathu vha mbeu ya tshinna. Hezwi zwi amba zwa uri vhanna vha vhonala vha na maanḓa kha tshitshavha u fhira vhafumakadzi vhane vha dzhielwa fhasi vha tshi vhambedzwa na vhanna. U anda ha u tambudzana nga mbeu ya tshitzhili ya HIV kha vhafumakadzi na vhasidzana Afrika Tshipembe ndi masiandoitwa a shushaho o vhangwaho nga u sa lingana ha mbeu. Hezwi zwi na vhushaka na maitele a re zwitshavhani zwashu a vhaisaho na iṅwe mbeu. Tsumbo ndi ya u vulwa maanḓa ha vhafumakadzi na mihumbulo i sa fhaṱi ya uri wa nungo na maanḓa ndi wa munna. Heyi mihumbulo i sa fhaṱi i no kwama zwa uri vha mbeu nngede vha ita zwifhio i rathiselwa kha vhana vha tshe vhaṱuku. Vhatukana vha lavhelelwa u vha vha nungo, a vho ngo tea u sumbedza vhuḓipfi havho, kanzhi zwi sia vhasidzana vha tshi aluwa vha tshi ḓivha zwa uri vha vha fhasi kha vhatukana na uri vha nga si vhe vharangaphanḓa kana u ḓiambela. A hu na no kunda zwi tshi ḓa kha vhudzhiasia kha zwa mbeu na u sa lingana ha mbeu. Masiandoitwa a u sa lingana ha mbeu zwi kwama muṅwe na muṅwe Afrika Tshipembe. Muvhuso wa Afrika Tshipembe wo ḓiimisela u tsireledza pfanelo dza vhana nahone wa ita phoḽisi, milayo na zwiṱirathedzhi zwi tikedzaho ndinganyo ya mbeu. Afrika Tshipembe nga tshino tshifhinga ndi shango ḽi ḽoṱhe ḽi ṋeaho tsireledzo ya ndayotewa na tsireledzo kha zwa khethululo ya mbeu na zwa vhudzekani. Musi ri tshi ḓa magumoni a moduḽu wa u thoma u lavhelesaho mafhungo a zwa mbeu, kha ri elelwe zwauri musi ri tshi thoma u limuwa nga ha vhudzhiasia kha zwa mbeu na lunyadzo kha zwa mbeu, Ri nga fhaṱa ḽifhasi ḽi ṱanganedzeaho muṅwe na muṅwe.